peregrinu husi munisípiu Dili barak liu, hamutuk ema 67.994 ne'ebé sei partisipa iha misa pontifikál Tasi Tolu, kompara ho sarani sira ne'ebé mai husi munisípiu sira. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Sekretariadu Vizita Sua Santidade Papa iha Motael Dili, tersa-feira lorokraik, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SECOMS, Expedito Dias Ximenes, ba jornalista sira relata kona-ba totál sarani ne'ebé sei tuir misa iha loron 10 fulan Setembru ne'e iha Tasi Tolu Dili. Nia informa, peregrinu husi munisípiu Lautém hamutuk 5.053, husi Baucau iha 13.702, Viqueque 6.530, Manufahi iha 3.850, Aileu iha 7.500, Bobonaro iha 7.805, Ermera iha 14.330, Manatuto iha 7.841, Likisá iha 9.400, Ainaro iha 9.322, Covalima iha 4.356, RAEOA iha 2.344, Ataúro iha 1.300, ikusliu munisípiu Dili iha 67.994. Portantu, Prezidente autoridade sira aprezenta ona katak sira prontu koopera ho sarani sira, inklui preparasaun kona-ba transporte no hela fatin durante iha Dili. I ohin, Prezidente autoridade sira halo to'o relatóriu ba señór Primeiru-Ministru kona-ba sarani hira ou peregrinu sira maka sei mai iha misa Tasi Tolu ne'ebé sei hala'o iha dia 10 loraik. Ohin, ha'u bele update uitoan kona-ba sarani ou peregrinu husi Lautém hamutuk 5.503. Husi Baucau, 13.702. Husi Viqueque, 6.530. Husi Manufahi, 3.850. Aileu, 7.500. Husi Bobonaro, 7.805. Husi Ermera, 14.330. Husi Manatuto, 7.841. Husi Likisá, 12.400. Husi Ainaro, 9.322. Husi Covalima, 4.356. Husi Dili mak barak liu, Dili 67.994 to'o iha dia 1. Husi Ataúro, 1.300, i husi RAEOA, 2.344. Tantu sarani sira-ne'e seidauk inklui ita-nia sarani sira-ne'e mai husi Indonézia, husi Atambua. Tantu sira ne'ebé orsida daudaun alistadu ona hanesan sarani ne'ebé atu tuir misa iha Tasi Tolu, maka ohin ha'u hato'o ne'e. Tantu ohin señór Primeiru-Ministru mós ho Prezidente autoridade sira ko'alia mós formatu oinsá atu mobiliza sarani sira husi munisípiu ida nian mai iha Dili. I ohin mós ida-idak aprezenta katak sira prontu ona ho sarani sira, sira-nia preparativus, transportes, mós sira prepara ona. I balun hato'o katak menus de transportes, entaun señór Primeiru-Ministru fó kada orientasaun ba iha komisaun organizadora atu bele prepara kareta balun ne'ebé sei falta, por ezemplu, hanesan Baucau nian, sira iha kareta orsida ne'ebé preparadu atu mai ne'e 172 kareta. Tantu kareta 102, mas sira sei presiza tan kareta 180. I no mós munisípiu sira seluk, sira prepara kareta balun ona, mas tanba sarani barak, sira sei husu tan kareta i komisaun organizadora sei aloka tan kareta ba sira ne'ebé sei presiza. Tantu, i ohin hotu tiha enkontru Prezidente autoridade sira, Primeiru-Ministru ho Prezidente autoridade sira, ba kedas iha Tasi Tolu, atu haree fatin ne'ebé sira atu hela ba iha, bainhira misa ne'e la'o. Depois husi ne'ebá, Primeiru-Ministru ho Prezidente autoridade sira ba kedas fatin akantonamentu iha ida-idak nia fatin. Tantu husi leste nian sei iha Akanunu ho Hera, i sira husi sentrál nian, Aileu, Ainaro, sira sei hela iha Kasnava ne'ebá, i sira husi sorin balun oeste nian sei hela iha Tibar, sei hela iha Likisá nian sorin mai, ne'ebé ohin Primeiru-Ministru ohin ba kedas ho sira ba haree fatin, i mós fó kedas orientasaun ba Ministériu Estatál, atu bele halo preparativus, atu nune'e ita-nia sarani sira ne'ebé mai akantonamentu ne'e, bele iha fasilidades ne'ebé di'ak. I ohin iha relatóriu ministru estatál nian, hanesan mós koordenadór jerál ba iha komisaun organizadora, halo relatóriu katak oras ne'e preparativus di'ak hotu ona, preparativus prontu hotu ona, falta de'it uitoan sira atu agora halo primeiru lista ba haree, karik presiza buat balu karik. Karik ida-ne'e maka atu update enkontru ohin señór Primeiru-Ministru nian ho Prezidente Autoridade. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.